Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Цъыккаты Владимиры тыхамӕлӕты цауы фӕдыл кӕй азымджын кодтой, уыцы пъӕлицӕйӕгты ахӕстонӕй рауагътой. Хабар уайтагъд айхъуыст социалон хызты ӕмӕ йӕм се ппӕтмӕ иухуызон цӕстӕнгас нӕй. Бирӕтӕ алыгъуызон сайтты фыссын райдыдтой масты фыстӕджытӕ, аххосджынты кӕй рауагътой, уый раст нӕу, зӕгъгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Цъыккаты Владимиры пъӕлицӕйаджы фехсынӕй мӕнгаххосджын кӕй кодтой, уый. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ йӕ куы баластой, уӕд дзы домдтой йӕ аххосыл басӕттын. Тынг ӕй фӕнадтой. Уый фӕстӕ нӕлгоймаг рынчындоны амард. Барадхъахъхъӕнджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, Владимир йӕхи ӕнахуыр дардта. Пъолмӕ рхауди ӕмӕ йӕ сӕр хойын райдыдта. Афтӕ фыст уыдис республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады официалон хъусынгӕнинаджы дӕр. Цъыккаты бинонты адвокат Сихъоты Анжеликӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахст адӕм фӕбадтысты, закъонмӕ гӕсгӕ сын цас ӕмбӕлди, уымӕй фылдӕр ӕмгъуыд. Слестгӕнӕг афойнадыл ахӕстоны бадыны рӕстӕг фӕфылдӕр кӕныны гӕххӕттӕ нӕ бафыста ӕмӕ сӕ сохт кодтой. Ныртӕккӕ иууылдӕр сӕ хӕдзӕртты сты, ӕддӕмӕ цӕуыны бар сын нӕй. Дыууӕ азы цы слестгӕнӕн куыстытӕ цыдысты, уыдонӕн та бӕлвырд хатдзӕгтӕ нӕма ис. Мы не хотим никаких. Змӕнтын нӕ нал фӕнды, уый тыххӕй ӕмӕ ӕмбарӕм, нӕ бон сыл нал цӕуы. Ирыстоны цӕрджытӕй сӕхӕдӕг уынынц прокуратурӕйы слестгӕнӕн комитеты кӕй ницы кусынц, уый. Ӕнцад бадынц иууылдӕр, сӕ ных сын чи бакъуыра, уый нӕй. Ацы хабары фӕстӕ мах фӕнд кӕнӕм хъуыддаг дарддӕр айхъуысын кӕнын канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы барадхъахъхъӕнджыты уӕнгтӕн дӕр. Бахӕццӕ уыдзыстӕм суанг Уӕрӕсейы Федерацийы слестгӕнӕн комитеты сӕрдармӕ Александр Бастрыкинмӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕ фӕнды ацы цау федералон каналтыл равдисын, цӕмӕй азымджынтӕ ӕфхӕрдӕй ма аирвӕзой ӕмӕ ацы хъуыддаг бынтондӕр ма ферох уа.